लीढलोक त्रणाय कारुण्य घना घना त्वं संसारदाव नललीढलोक त्रणाय कारुण्य घना घना त्वं प्राप्तस्य कल्याण गुणरानवस्य वन्दे गुरो श्रीचरणारविन्दम् महाप्रभोर्कीर्तन नृत्य गीत वादित्रमाध्यान् मनसोरसेना रोमाञ्चकम्प श्रुतरङ्गभजो वन्दे गुरो श्रीचरणारविन्दम् रोमाञ्चकम्प श्रुतरङ्गभजो वन्दे गुरो श्रीचरणारविन्दम् श्रीविग्रहाराधन नित्यानाम्ना शृङ्गारतन्मन्दिरमाजनादो युक्तस्य भक्तं स्तनयुञ्जतोऽपि वन्दे गुरो श्रीचरणारविन्दम् चतुर्विधा श्रीभगवत्प्रसादो स्वादन्नतृप्तान् हरिभक्तसङ्गान् कृत्वैव तृप्तिं भजत सदैव वन्दे गुरो श्रीचरणारविन्दम् श्रीराधिका माधवयोरपार माधुर्यलीला गुणरूपनाम्ना श्रीराधिका माधवयोरपार माधुर्यलीला गुणरूपनाम्ना ओ प्रातिक्षणा स्वाधनलोलुपस्य वन्दे गुरो श्रीचरणारविन्दम् प्रतीक्षणा स्वधनलोलुपस्य वन्दे गुरो श्रीचरणारविन्दम्
निकुञ्जयुनो रति केलि सिद्ध्यै यायालिबे योक्तिरपेक्षणीया दक्षादतिवल्लभस्य वन्दे गुरो श्रीचरणरविन्दम् साक्षाद्धरित्वेन समस्तशास्त्रे उक्तस्तथा वा यत एव सद्भिः किन्तु प्रभोर्य प्रिय एव तस्य वन्दे गुरो श्रीचरणरविन्दम् यस्य प्रसादात् भगवत्प्रसादो यस्या प्रसादात् न गति कुतोऽपि यस्य प्रसादात् भगवत्प्रसादो यस्या प्रसादात् न गति कुतोऽपि ध्यायं स्तुवांस्तस्य यस्य स्त्रीसन्ध्यां वन्दे गुरो श्रीचरणरविन्दम् ध्यायं स्तुवांस्तस्य यस्य स्त्रीसन्ध्यां वन्दे गुरो श्रीचरणरविन्दम् नमो विष्णुपदाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामिने ते नामिने नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंदा श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासदि गौर भक्तवृंद हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे हरे
Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hari Haraya Nama Krishna Yadavaya Namaha Yadavaya Madhavaya Keshavaya Namaha Gopal Govinda Ram Shri Madhusudan Giridhari Gopinath Madana Mohana Shri Chaitanya Nityananda Shri Advaita Sita Hari Guru Vaishnava Bhagavata Gita Shri Chaitanya Nityananda Shri Advaita Sita Hari Guru Vaishnava Bhagavata Gita Jai Roop Shri Sanatana Bhatta Raghunatha Shri Jiva Gopala Bhatta Dasa Raghunatha Shri Roop Shri Sanatana Bhatta Raghunatha Shri Jiva Gopala Bhatta Dasa Raghunatha Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Jaya Radha Nila Madhav Shri Radhe Jaya Radha Nila Madhav Shri Radhe Jaya Sita Ram Lakshman Bhakta Hanuman Sita Ram Lakshman Bhakta Hanuman Jaya Nashingadev Jaya Nashingadev Nashingadev Jaya Nashingadev Jaya Jagannatha Jaya Jagannatha Baladeva Jaya Subhadra Devi Jaya Gauranitai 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 Jaya Gauranitai Jaya Jaya Prabhupada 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 Srila Prabhupada Nitai Gaura Hari Bol Hari Bol Hari Bol Gaura Hari Bol जय ओम विष्णुपाद परमहंस परिवजाकाचार्य स्तोत्रसत श्री श्रीमद डिवाइन ग्रेस ऐसी भक्ति वेदांत स्वामी शिल प्रभुपाद की जय ओम विष्णुपाद परमहंस परिवजाकाचार्य स्तोत्रसत श्री श्रीमद डिवाइन ग्रेस भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर शिल प्रभुपाद की अनंत कोटि वैष्णवृंद की जय नामाचार्य शिल हरिदास ठाकुर की जय प्रेम से कहो श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधार श्रीवासादि गौर भक्तवृंद की जय श्री श्री राधा कृष्ण गोप गोपीनाथ श्याम कुंड राधा कुंड गिरि गोवर्धन की जाए ब्रजभूमि से वृंदावन धाम की जाए नवद्वीप महापुर धाम की जाए पुरुषोत्तम क्षेत्र जगन्नाथपुरी धाम की जाए द्वारिका धाम की जाए अयोध्या धाम की जाए गंगा माए जमुना माइन की जाए भक्ति देवी तुलसी महारानी की जाए श्याम वेद भक्त वृंद की जाए निताई गौर प्रेमानंदे हरि गो ऑल गुड्स टू द assembled devotees all goodness to the assembled devotees Hare Krishna all goodness to the assembled devotees Hare Krishna ये वैकुंठ एकादशी की जय दाई गौर प्रेमानंदे हरि बोल हरि की जय जय नमस्ते नरसिंहाया प्रह्लादलाददायिने हिरण्याकाशिपूर्वक्षः शीलकङ्कानकालये इतो नरसिंहा परतो नरसिंहा यतो यतो यामि ततो नरसिंहा बहिर्नरसिंहा हृदये नरसिंहा नरसिंहमदिं शरणं प्रपद्ये
तव कर कमलवरे नाका अद्भुत सिंगार दलिता हिरण्यकशिपु तनुभृङ्गा केशवधृता नरहरिरूपा जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे कर कमलवरे नाका अद्भुत सिंगार दलिता हिरण्यकशिपु तनुभृङ्गा केशवधृता नरहरिरूपा जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे जय नरसिंहदेव जय नरसिंहदेव जय नरसिंहदेव जय नरसिंहदेव जय नरसिंहदेव जय नरसिंह जय प्रहलाद महाराज जय प्रहलाद महाराज प्रहलाद महाराज जय प्रहलाद महाराज जय जय प्रभुपाद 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 जय जय प्रभुपाद जय जय गुरुदेव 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 जय जय गुरुदेव गुरुदेव जय जय हरि बोल हरि बोल हरि बोल निताय गौर हरि बोल हरि बोल निताय गौर हरि बोल। लक्ष्मी नरसिंहदेव भगवान की, प्रहलाद महाराज की, जगत गुरु श्रील प्रभुपाद की, अनंत कोटि वैष्णव वृंद की।
नमो नमः तुलसी कृष्णा प्रेयसी नमो नमः तुलसी कृष्णा प्रेयसी नमो नमः तुलसी राधा कृष्ण सेवा पावो अभिलाषी राधा कृष्ण सेवा पावो अभिलाषी ये तोमार शरण लोय तारा वंश पूर्ण होय कृपा कोरी कोरो तारे वृंदावन वासी मोरा ये अभिलाष विलास कुंजे दियो वास नयने हेरी बो सदा युगल रूपरासी निवेदन दारो सखीरनुगाता कोरो सेवाधिकार दिए कोरो निज दासी दीना कृष्ण दास को ये न मोरा होय दीना कृष्ण दास को ये न मोरा होय श्री राधा गोविंद प्रेमे सदा ये न बासी श्री राधा गोविंद प्रेमे सदा ये न बासी तुलसी कृष्ण प्रेयसी नमो नमः तुलसी कृष्ण प्रेयसी नमो नमः यानि कानि च पापानि ब्रह्महत्यादिकानि च तानि तानि प्रणश्यन्ति प्रदक्षिण पदे पदे
यानि कानि च पापानि ब्रह्महत्याधिकानि च तानि तानि प्रणश्यन्ति प्रदक्षिण पदे पदे यानि कानि च पापानि ब्रह्महत्याधिकानि च तानि तानि प्रणश्यन्ति प्रदक्षिण पदे पदे हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे जय तुलसी महारानी जय वृंदा देवी जय तुलसी महारानी जय वृंदा देवी जय वृंदे जय वृंदे जय वृंदे जय श्री वृंदे नित्य गौर हरि बोल नित्य गौर हरि बोल वृंदाय तुलसीदेवाय प्रियाय केशवस्य च विष्णुभक्ति प्रददेवी सत्यवताय नमो नमः वृंदाय तुलसीदेवाय प्रियाय केशवस्य च विष्णुभक्ति प्रददेवी
भगवान की My desire also grant me residence in the precious groves of Shiva and Dhamnatam. Thus, within my vision, I shall behold the beautiful paths of Radha and Krishna. I beg you to make me follow Kara dancer's Vraja. Please give me the privilege devotional service and make me your own maidservant. This very fallen lowly servant of Krishna prays. May I always swim in the love of Shri Radha and Govinda. Srimati Tulsi Maharani ki jai. There are 10 offenses in the matter of chanting holy name that should be avoided, and they are as follows. 1. To blaspheme the devotees of deities alive for propagating the holy name of the Lord. 2. To consider name the demigods of Lord Shiva or Brahma to be equal to independent name Lord Vishnu. 3. To disobey the orders of spiritual master. 4. To blaspheme the Vedic literature or literature pursuing the Vedic version. 5. To consider the glories of chanting Hare Krishna to be imagination. 6. To give some interpretation to the holy name of the Lord. 7. To commit sinful activities on strength of chanting the holy name. 8. To consider chanting Hare Krishna one of the auspicious ritualistic activities, offering the Vedas fruity activities, karma, ganda. 9. To instruct a faithless person about the glory of the holy name. 10. To not complete faith in chanting holy names, and to maintain material attachments in understanding so many instructions on this matter. It is also an offense to be inattentive while chanting. Every devotee who claims a Vaishnava must carefully guard against these 10 offenses in order to quickly achieve desired success, Krishna, Prema. Now let us offer most humble obeisances unto all the Vaishnava devotees of the Lord. They are just as I trees who can fulfill with everyone, and they are full of compassion for the fallen conditioned souls. Mokshada Ekadashi ki jai, Vaikuntha Ekadashi ki jai, Gita Jayanti ki jai, Srimad Bhagavad Gita ki jai. Now we'll recite the Chaitanya Shikshastakam. Cheto Darpana Marjanam Bhava Mahadavagni Nirvapanam Shriya Kairava Chantrika Vitaranam Vidyavatu Jivanam Anandam Buddhivardhanam Pratipadam Purnamita Sadhanam Sarvatmasnapanam Paramvijayate Shri Krishna Sankirtanam Nam Namakari Bahuda Nija Sarva Shaktis Tatra Pita Niyamita Smaranena Kalaha Etadishi Tavarkripa Bhagavam Mamapi Durudevami Desham Iha Janina Nurakaha Trinatapi Sunichena Tarorapi Saishnuna Amanina Manadena Kirtaniya Sadaharihi Na Thanam Na Janam Na Sundarin Kavitam Vajagadisha Kamaye Mama Jammani Jammani Shvare Bhavata Bhaktir Haituki Tvai Ainanda Tanuja Kinkaram Patitam Mam Vishame Bhavam Buddha Kripaya Tava Pada Pankaja Sthita Duri Satisham Vichintaya Nayanam Galata Shurutaraya Vadanam Kadgada Rudaya Kira Pulakai Nichitam Vapurukada Tavanama Kahane Pavishati Yuga Itam Nimisena Chakshusha Pravisha Itam Shunya Itam Jagat Sarvam Govinda Virahe Name Ashirishava Padradam Pinnashtumam Adarshanam Marmahatam Karotuva Yatha Tatava Vidathatu Lampato Matprana Nathastu Saeva Naparaha Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Shri Chaitanya Shikshastakam ki jai. Glory to Shri Krishna Sankirtana, which cleans the heart of all the dust accumulated for years and instruction fire of conditional life for repeated births and deaths. This Sankirtan movement is prime benediction for humanity at large because it spreads a rays of benediction moon. It is the life of all transcendental knowledge. It increases the ocean of transcendental bliss and enables us to fully taste the nectar for which always anxious. O my Lord, your holy name alone grant all benediction of human beings
Thus you have hundreds of millions of names like Krishna and Govinda. In these transcendental names, you have vested all your transcendental energies. There are not even hard and fast rules for chanting these names. Oh my Lord, out kindness enables us to easily approach you by your holy names, but I'm so unfortunate I have no attraction for them. One should chant the holy name of the Lord in humble state of mind, thinking oneself lower than the straw in the street. One should be more taller than the tree, devoid of all sense of false prestige, and should be ready to offer all respect to others. In such a state of mind, one can chant the holy name of the Lord constantly. O Almighty Lord, I have no desire to accumulate wealth, nor to desire beautiful women, nor do I want any number of followers. I only want your constant devotional service, birth after birth. O Son of Nanda Krishna, I am an eternal servitor, yet somehow I have fallen in the ocean of birth and death. Please pick me up from this ocean of death and place me at one of Adam's lotus feet. O my Lord, why my eyes be decorated with tears of love flowing constantly when I chant your holy name? Why my voice choke up, why the hairs of my body stand the end recitation of your name? O Govinda, feeling of separation consider the moment to be like a great millennium. Tears are flowing from eyes like torrents of rain, and I'm feeling all vacant in the world in your absence. I know no one but Krishna as my Lord, and he shall remain so even if he handles me roughly by his embrace, or makes me broken-hearted by not being present before me. He is completely free to do anything and everything, for he is always my worshipful Lord, unconditionally. Shri Chaitanya Shikshastakam ki jai. Shri Mangala Charna prayers ki jai. Om Magyana Timirandasya Gyananjana Shalakaya Chakshum Litam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manopishtam Sthapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamahyam Dadati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Yuta Patakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sakrajatam Sahakana Raghunatham Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sahakana Lalita Shri Vishakham Vitamscha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristhaya Bhutale Shri Mate Bhakti Vedanta Swami Iti Namine Namaste Saraswate Deve Gauravani Pracharine Nivishesha Shunyavadi Pachatya Desha Tarine Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristhaya Bhutale Srimate Bhakti Siddhanta Saraswati Iti Namine Shri Varshabhanavi Devi Daitaya Kripaptaye Krishna Sambandha Vijnana Dayine Prabhavin Namaha Madhuryo Jala Premadya Shri Rupa Nuka Bhaktita Shri Gaura Karuna Shakti Vigrahaya Namostute Namaste Gauravani Shri Murtaye Dina Darine Rupa Nuka Viruta Pasiddhanta Dvanta Harine Namo Gaura Kishoraya Saksha Vairagya Murtaye Vipalamba Rasam Bodhe Padam Pujayate Namaha Namo Bhakti Vinodaya Sachidananda Namine Gaura Shakti Rupaya Rupanuga Varayate Gaura Virabhava Bhumistvam Nirdishta Sajanapriyaha Vaishnava Sarabhama Shri Jaganathaya Te Namaha Vancha Kalpa Durubhyascha Kripa Sindhu Pyevacha Patitanam Pavnebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Padayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gauratishin Namaha Pancha Tattvatmakam Krishna Bhakta Rupa Swarupakam Bhaktavataram Bhaktakham Namami Bhakta Shaktikam He Krishna Karna Sindho Dinabandho Jagapate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Jayatam Surato Pango Mama Manda Mate Kati Masarva Swapadam Bojo Radha Madana Mohano Divya Divindadana Kalpadumada Shimadra Nagara Singhasanasto Shimadratha Shila Govinda Devo Prishtari Bi Sevyamano Smarami Shiman Rasa Rasarampi Vamshivata Tatastitaha Karsham Venu Suner Gopir Gopinatha Shiyestunaha Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari
วิชปานุสุเตเตวิพนามามิหริปริเยจายชี Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Dadhara Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Shri Mangala Charana Prayers Ki Jai Shri Brahma Samhita Ki Jai Ishvara Parama Krishna Sachidananda Vigraha Anadya Govinda Sarva Karana Karanam Chintamani Parakara Satma Sukha Paviksha Raksha Riteshu Surabi Rabi Palayantam Lakshmi Sahasra Shatasam Brahmasevyamanam Govindamadi Purusham Tamaham Pajami Venum Kavanantam Aravinda Dalaya Taksham Parharvatam Samasitam Buddha Sundarangam Kantarpakoti Kamaniya Vishesha Shopam Govindamadi Purusham Tamaham Pajami Alola Chantakala Savanamara Vamshi Ranangadam Panayakeri Kalavilasam Shamam Tripanka Lalitam Nyatapakasham Govindamadi Purusham Tamaham Pajami Angani Yasya Sakalendriya Vrittimanti Pashanti Panti Kalayanti Chiram Jaganti Ananda Chimma Satujala Vigrahasya Govindamadi Purusham Tamaham Pajami Advaitam Achotam Anadim Anantarupam Adyam Purana Purusham Navayovanam Cha Vedeshu Durlabam Adurlabam Atma Bhakto Govindamadi Purusham Tamaham Pajami Pantastu Koti Shatafasara Sampragamyo Vayorathapi Manaso Muni Pangavanam Sophiyasti Yaprapada Simya Vichinta Tatve Govindamadi Purusham Tamaham Pajami Ekopya Sorachayitum Jagatanta Kotim Yachakti Rasti Jagatanta Chaya Yatantaha Antantarastha Paramanu Chayantarastham Govindamadi Purusham Tamaham Pajami Yad Bhava Pavitatiyo Manujastateva Samprapya Rupa Mahimasanayana Bhushaha Suktayam Eva Nigama Patitaistu Vanti Govindamadi Purusham Tamaham Pajami Ananda Chimme Rasa Patipavitapi Tapi Evan Jarupa Tayakalapihi Goloka Evan Nivasati Kilatma Buddho Govindamadi Purusham Tamaham Pajami Premanjana Churuta Bhakti Vilochanena Santa Sadeva Hitayeshu Vilokayanti Yam Shama Sundam Achintya Gunaswarupam Govindamadi Purusham Tamaham Pajami Ramadi Murtishu Kalanya Mena Tishtan Nanavataram Makaro Bhuvaneshu Kintu Krishna Swayam Samabhava Parama Pumamyo Govindamadi Purusham Tamaham Pajami Yasya Prabhapa Bhavato Jagatanta Koti Koti Shashesha Visudadi Vibhuti Binnam Tat Parama Nishkalam Anantam Ashesha Bhutam Govindamadi Purusham Tamaham Pajami Maya Hi Yasya Jagatanta Shatani Sute Traigunya Tat Vishaya Veda Vitaya Mana Sattva Valampi Parasatvam Vishuddha Sattvam Govindamadi Purusham Tamaham Pajami Ananda Chimma Rasatma Taya Manasu Ya Praninam Patipalan Smaratang Vupetya Lila Itena Bhuvanani Jayatya Jasram Govindamadi Purusham Tamaham Pajami Goloka Namni Jatamni Tale Chatasya Devi Mahesha Haridama Suteshu Teshu Te Prabhavan Chaya Vihitasya Yena Govindamadi Purusham Tamaham Pajami Shishti Sthiti Palaya Sadhana Shakti Reka Chayeva Yasya Bhuvanani Piparti Durga Ichanurupam Apyasya Cha Cheshtate Sa Govindamadi Purusham Tamaham Pajami Shiram Yatha Dadi Vikara Vishesha Yoga Sanjayate Nahi Tatha Pitakasti Hetoho Yasham Bhutam Api Tatha Samupaiti Karya Govindamadi Purusham Tamaham Pajami Diparcha Eva Hi Dashantam Abhyupetya Dipayate Virita Hetu Samana Dharma
Yastadika eva hicha Vishnu taya vipati Govindamadi purusham tamaham pajami Yakara narna vechare pajati sma yoga Nitram ananta jagadanta saroma kupaha Adara shaktim avalampya param swamurtim Govindamadi purusham tamaham pajami Yasya kanishvastita kala matavalampya Jivanti loma vilaja jagadanta nataha Vishnu mahansa iha yasya kala vishesho Govindamadi purusham tamaham pajami Paswa yatashma shakaleshu nijeshu teja Swiyam kiya prakatayatya pitatva tatra Brahmaya esha jagadanta vidana karta Govindamadi purusham tamaham pajami Yat pada palava yugam vinyitaya kumpa Dvandve pranama samaye sakanadi rajaha Vignang vihantu malam asya jagatrayasya Govindamadi purusham tamaham pajami Agnir mahi gaganam ambu marutishascha Kalas tathatma manasiti jagatrayani Yasma bhavanti vipavanti vishanti yamcha Govindamadi purusham tamaham pajami Yachakshu esha savita sakala grahanam Raja samasta suramurti ashesha tejaha Yasya kanya brahmati samprita kala chakro Govindamadi purusham tamaham pajami Dharmo tapapa nichaya shutayasta pamsi Brahmadi kita padakava dayascha jiva Yadata matra vibhava pakata prabhava Govindamadi purusham tamaham pajami Yastunte gopam atarvindar mahosa karma Pantanurupa phalabhajanam atanoti Karmani nirtahati kintu cha bhakti bhajam Govindamadi purusham tamaham pajami Yat krota kama sahaja panayadi biti Vasalya moha guru gaurava sevya bhavehi Sanchintya tasya sadvisham tanur aparete Govindamadi purusham tamaham pajami Shriya kanta kanta parama purusha kalpataravo Duruma bhumi chintamani ganamayi toyam amritam Katha ganam natyam kamanam api vamshi priyasaki Chidanandam jyoti param api tada swadyam api cha Sayatra kshirabdi sarvati surabhi piyascha sumahan Nimeshardar kyuva varjati nahi yatarapi samayaha Paje Shrita Dvipam Tamaham Iha Golokam Itiyam Vedanta Ste Santakshti Virachara Katipaye Ishvara Parama Krishna Sachidananda Vigraha Anadya Govinda Sarvakarana Karanam Krishna, who knows Govinda, the Supreme Godhead, he has an eternal blissful spiritual body. He is the origin of all. He has no other origin and the prime cause of all causes. I worship Govinda, the primeval Lord, the first progenitor who is tending the cows, yielding all desire in abodes built with spiritual gems, surrounded by millions of purpose trees, always served with great reverence and affection by hundreds of thousands of Lakshmis or Gopis. I worship Govinda as a primeval Lord who is adept in playing on his flute, with blooming eyes like lotus petals, with head decked with peacock feathers, with the figure of a beauty tinged with the hue of blue clouds, his unique loveliness charming millions of cupids. I worship Govinda, the primeval Lord, round whose neck is swinging a garland of flowers beautified with the moon locket, whose two hands are adorned with the flute and jeweled ornaments, who always revels in pastimes of love, whose graceful threefold bending form of Shyamasundara is eternally manifest. I worship Govinda, the primeval Lord, whose transcendental form is full of bliss, truth, substantiality, and is thus full of the most dazzling splendor. Each of the limbs of that transcendental figure possesses in himself the full-fledged functions of all the organs, and eternally sees, maintains, and manifests the infinite universes, both spiritual and mundane. I worship Govinda, the primeval Lord, who is inaccessible to the Vedas, but attainable by pure unalloyed devotion of the soul, who is without a second, who is not subject to decay, is without beginning, whose form is endless, who is the beginning and the eternal Purusha. Yet he is a person possessing the beauty of blooming youth. I worship Govinda, the primeval Lord, only to tip of the toe of whose lotus feet is approached by the yogis who
aspire after the transcendental and betake themselves to pranayama by drilling the respiration, or by the jnanis who try to find out the non-differentiated Brahman by the process of elimination of the mundane, extending over thousands and millions of years. He is an undifferentiated entity as there is no distinction between potency and the possessor thereof. In his work of creation of millions of worlds, his potency remains inseparable. All the universes exist in him, and he is present in his fullness in every one of the atoms that are scattered throughout the universe at one and at the same time. Such is the primeval Lord whom I adore. I adore the same Govinda, the primeval Lord, in whose praise men we are imbued with devotion. Sing the mantra suktas told by the Vedas by gaining their appropriate beauty, greatness, thrones, conveniences, and ornaments. I worship Govinda, the primeval Lord, residing in his own realm, Goloka, with Radha resembling his own spiritual figure, the embodiment of the ecstatic potency possessed of the 64 artistic activities, in the company of her confidants, Sakhis, embodiments of the extensions of her bodily form, permeated and vitalized by his ever blissful spiritual rasa. I worship Govinda, the primeval Lord, who is Shyamasundara Krishna himself, with inconceivable, innumerable attributes, whom the pure devotees are in their heart of hearts with the eyes of devotion, urged with the salve of love. I worship Govinda, the primeval Lord, who manifested himself personally as Krishna and the different avatars in the world in the forms of Rama, Narasimha, Vamana, etc., as his subjective portions. Sri Brahma Samhita ki jai. Bhagavad Gita 7.1 Purport. Shrinvatam swakata Krishna punya sravana kirtanaha hrudayanta histo hi abhadrani vidinoti suhrutsatam nashtaprayesva abhadreshu nityam bhagavata sevaya bhagavati uttama sloke bhaktir bhavati naistiki tada rajastamo bhava kama lobha dayasye चेद एतेर अनाविदम स्थितम सत्वे प्रसीदति एवं प्रसन्न मनसो भगवत भक्ति योगतः भगवत तत्व विज्ञानम मुक्त संगस्य जायते ते हृदय ग्रंथिश्चिद्यन्ते सर्व समस्यायाः स्यन्ते च कर्माणि दृष्टा एव आत्मनीश्वरे. To hear about Krishna from Vedic literatures or to hear from him directly through the Bhagavad Gita is itself righteous activity. And for one who hears about Krishna, Lord Krishna, who is dwelling in everyone's heart, acts as a best wishing friend and purifies the devotee who constantly engages in hearing of him. In this way, a devotee naturally develops his dormant transcendental knowledge. As he hears more about Krishna from the Bhagavatam and from the devotees, he becomes fixed in the devotional service of the Lord. By development of devotional service, one becomes freed from the modes of passion and ignorance, and thus the material lusts and aversions are dismissed. When these impurities are wiped away, the candidate remains steady in his position of pure goodness, becomes enlivened by devotional service, and understands the science of God perfectly. Thus, Bhakti Yoga severs the hard knot of material affection and enables one to come at once to the stage of Ashamshayam Samagram, understanding of the Supreme Absolute Truth Personality of Godhead. Therefore, only by hearing from Krishna or from his devotee in Krishna consciousness can one understand the science of Krishna. Hare Krishna.
We'll continue reading Srimad Bhagavatam. Canto We'll continue reading till the curtain opens there. Okay? Sure. And once it opens, we have to stop it. Okay. Canto 1, chapter 16, text 31. No, Prabhu. Atmanam chanu chos. Prabhu, we didn't finish 26 to 30 yet. 30 is done, no? No. Purport is not done. Okay. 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 Srimad Bhagavatam, Canto 1, chapter 16, text 26 to 30. Purport. Even if it were possible to count the atoms after smashing the earth into powder, still it would not be possible to estimate the unfathomable transcendental qualities of the Lord. It is said that Lord Anantadeva has tried to expound the transcendental qualities of the Supreme Lord with his numberless tongues, and that for numberless years together it has been impossible to estimate the qualities of the Lord. The above statement of the qualities of the Lord is just to estimate his qualities as far as human being is able to see him. But even if it is so, the above qualities can be divided into many subheadings. According to Sri Srila Jiva Goswami, the third quality, intolerance of another's unhappiness, can be subdivided into 1, protection of the surrounded souls, and 2, well wishes for the devotees. In the Bhagavad Gita, the Lord states that he wants every soul to surrender unto him only, and he assures everyone that if one does so, he will give protection from the reactions of all sins. Unsurrendered souls are not devotees of the Lord, and thus there is no particular protection for everyone in general. For the devotees, he has all good wishes, and for those who are actually engaged in loving transcendental service of the Lord, he gives particular attention. He gives direction to such pure devotees to help them discharge their responsibilities on the path back to Godhead. By equality, the Lord is equally kind to everyone, as the sun is equal in distributing its rays over everyone. Yet there are many who are unable to take advantage of the sun's rays. Similarly, the Lord says that surrendering unto him is the guarantee for all protection from him, but unfortunate persons are unable to accept this proposition, and therefore they suffer from all material miseries. So even though the Lord is equally well-wishing to everyone, the unfortunate living being, due to bad association only, is unable to accept his instructions in toto, and for this the Lord is never to be blamed. He is called the well-wisher for the devotees only. He appears to be partial to his devotees, but factually the matter rests on the living being to accept or reject equal treatment by the Lord. The Lord never deviates from his word of honor. When he gives assurance for protection, the promise is executed in all circumstances. It is the duty of the pure devotee to be fixed in the discharge of the duty entrusted to him by the Lord or the Lord's bona fide representative, the spiritual master. The rest is carried on by the Lord without a break. The responsibility of the Lord is also unique. The Lord has no responsibility because all his work is done by his different appointed energies. But still he accepts voluntary responsibilities in displaying different roles in his transcendental pastimes. As a boy, he was playing the part of a cowboy. As the son of Nanda Maharaj, he discharged responsibility perfectly. Similarly, when he was playing the part of a Kshatriya as the son of Maharaja Vasudeva, he displayed all the skill of martially spirited Kshatriya. In almost all cases, the Kshatriya king has to secure a wife by fighting or kidnapping. This sort of behavior for a Kshatriya is praiseworthy in the sense that a Kshatriya must show the power of a chivalry to his would-be wife, so that the daughter of a Kshatriya can see the valor of her would-be husband. Even the personality of Godhead, Sri Rama, displayed such a spirit of chivalry. During his marriage. He broke the strongest bow called Haradhanur and achieved the hand of Sita Devi, the mother of all opulence. The Kshatriya spirit is displayed during marriage festivals, and there is nothing wrong in such fighting. Lord Shri Krishna discharged such responsibility fully because he had more than 16,000 wives in each, and every case he fought like a chivalrous Kshatriya,
and thus secured a wife. To fight 60,000 times to secure 60,000 wives is certainly possible only for the Supreme Personality of Godhead. Similarly, he displayed full responsibility in every action of his different transcendental pastimes. The 14th quality, knowledge, can be further extended into 5 subheadings, namely intelligence, gratefulness, power of understanding the circumstantial environments of place, object, and time, perfect knowledge of everything, and knowledge of the self. Only fools are ungrateful to their benefactors. The Lord, however, does not require benefit from anyone besides himself because he is full in himself. Still, he feels benefited by the unalloyed services of his devotees. The Lord feels grateful to his devotees for such unsophisticated, unconditional service and tries to reciprocate it by rendering service, although the devotee also has no such desire in his heart. The transcendental service of the Lord is itself a transcendental benefit for the devotee, and therefore the devotee has nothing to expect from the Lord. On the assertion of the Vedic aphorism, Sarvam Kalvidam Brahma, we can understand that the Lord, by the omnipresent rays of his effulgence called Brahma Jyoti, is all-pervading, inside or outside of everything, like the omnipresent material sky, and thus he is also omniscient. As far as the beauty of the Lord is concerned, he has some special features that distinguish him from all other living beings. And over and above that, he has some special attractive, beautiful features by which he attracts the mind of even Radharani, the supermost beautiful creation of the Lord. He is known, therefore, as Madana Mohana, or one who attracts the mind of even Cupid. Srila Jiva Goswami Prabhu has scrutinizingly analyzed other transcendental qualities of the Lord and affirms that Lord Sri Krishna is the absolute supreme personality of Godhead, Parabrahman. He is omnipotent by his inconceivable energies, and therefore he is the Yogeswara, or the supreme master of all mystic powers. Being the Yogeswara, his eternal form is spiritual, a combination of eternity, bliss, and knowledge. The non-devotee class cannot understand the dynamic nature of his knowledge because they are satisfied to reach up to his eternal form of knowledge. All great souls aspire to be equal in knowledge with him. This means that all other knowledge is ever insufficient, flexible, and measurable, whereas the knowledge of the Lord is ever fixed and unfathomable. Srila Sutta Goswami affirms in the Bhagavatam that although he was observed by the citizens of Dwaraka every day, they were ever increasingly anxious to see him again and again. The living beings can appreciate the qualities of the Lord as the ultimate goal, but they cannot attain the status quo of such equality. This material world is a product of the Mahatattva, which is the state of the Lord's dreaming condition in his Yoga Nidra, mystic slumber in the causal ocean, and yet the whole creation appears to be a factual presentation of his creation. This means that Lord's dreaming conditions are also factual manifestations. He can therefore bring everything under his transcendental control, and thus whenever and wherever he does appear, he does so in his fullness. The Lord, being all that is described above, maintains the affairs of the creation, and by his so doing, he gives salvation even to his enemies who are killed by him. He is attractive even to the topmost liberated soul, and thus he is worshipable even by Brahma and Shiva, the greatest of all demigods. Even in his incarnation of the Purusha Avatara, he is the Lord of the creative energy. The creative material energy is working under his direction, as confirmed in the Bhagavad Gita 9.10. He is the control switch of the material energy. And to control the material energy in the innumerable universes,
He is the root cause. He's the root cause of innumerable incarnations in all the universes. There are more than 500,000 incarnations of Manu in only one universe. Besides other incarnations in different universes. In the spiritual world, however, beyond the Mahat Tattva, there is no question of incarnations, but there are plenary expansions of the Lord in different Vaikunthas. The planets in the spiritual sky are at least 3 times the number of those within the innumerable universes in the Mahatattva. And all the Narayana forms of the Lord are but expansions of his Vasudeva feature. And thus he is Vasudeva. Narayana and Krishna simultaneously. He is Sri Krishna, Govinda, Hare, Murari, Hinata, Narayana, Vasudeva, all in one. His qualities therefore cannot be counted by anyone, however great one may be. Canto 1, Chapter 16, Text 31. Atmanam chami bhavantam chamarottamam devan pitran rishit sadhun sarvan varnam tatasraman. Atmanan, myself, cha, also. Anu, shochami, lamenting, bhavantam, yourself, cha, as well as, amara uttamam, the best among the demigods, devan, about the demigods, pitrin, about the denizens of the Pitraloka planet, Rishin, about the sages, Sadhun, about the devotees, Sarvan, all of them, Varnan, sections, Tatha, as also, Ashraman, orders of human society. Translation: I am thinking about myself and also, O best amongst the demigods, about you, as well as about all the demigods, sages, denizens of Pitraloka, devotees of the Lord, and all men obedient to the system of Varna and Ashrama in human society. Purport: to effect the perfection of human life, there is cooperation between men and demigods, sages, denizens of the Pitraloka, devotees of the Lord, and the scientific system of Varna and Ashrama orders of life. The distinction between human life and animal life, therefore, begins with the scientific system of Varna and Ashrama, guided by the experience of the sages in relation with the demigods, gradually rising to the summit of re-establishing our eternal relation with the Supreme Absolute Truth, the personality of Godhead, Lord Shri Krishna. When God made Varnashrama Dharma, which is strictly meant for developing animal consciousness into human consciousness, and human consciousness into godly consciousness, is broken by the advancement of foolishness, the whole system of peaceful and progressive life is at once disturbed. In the age of Kali, the first attack of the venomous snake strikes against the God-made Varnashrama Dharma, and thus a person properly qualified as a Brahmana is called a Sudra, and a Sudra by qualification is passing as a Brahmana, all on a false birthright claim. To become a Brahmana by a birthright claim is not at all bona fide, although it may be a fulfillment of one of the conditions. But the real qualification of a Brahmana is to control the mind and the senses and to cultivate tolerance, simplicity, cleanliness, knowledge, truthfulness, devotion, and faith in the Vedic system. In the present age, consideration of the necessary qualification is being neglected, and the false birthright claim is being supported even by a popular, sophisticated poet, the author of Ramcharitamānasa. This is all due to the influence of the age of Kali. Thus, Mother Earth, represented as a cow,
was lamenting the regrettable condition. Yeah, so we will stop reading Srimad Bhagavatam. So we have another event happening simultaneously. We'll continue reading tomorrow. Today we read up to Canto 1, Chapter 16, Text 31. Gandharaj Srimad Bhagavatam ki Jai. Hare Krishna. Jai Srimanarayana. We are going to recite Tirupalli Elichi and Tirupavai. Please download from online and we can follow. We have Acharya app. You can download it on iPhone and Android. Please. Oh, 1 second. ॐ अस्मद्गुरुभ्यो नमः श्रीशैलेशदयापात्रं दीभक्त्यादिगुणार्णवं यतेन्द्रप्रवणं वन्दे रम्यजामातरं मुनिं लक्ष्मीनाथसमारम्भां नाथयामुनमध्यमाम् अस्मदाचार्यपर्यन्तां वन्दे गुरुपरम्परां यो नित्यमच्युतपदाम्बुजयुग्मरुक्म व्यामोहतस्तदितराणि तृणाय मेने अस्मद्गुरोर्भगवतोऽस्य दैकसिन्धोः रामानुजस्य चरणौ शरणं प्रपद्ये मातापिता युवतयस्तनया विभूतिः सर्वं यदेव नियमेन मदन्वयानाम् आद्यस्य नः कुलपतेर्वकुलाभिरामं श्रीमत्तदङ्घ्रियुगलं प्रणमामि मूर्ध्ना भूतं सरश्च महदाह्वयभट्टनाथ श्रीभक्तिसारकुलशेखरयोगिवाहान् भक्ताङ्ग्रिरेणु परकालयतीन्द्रमिश्रान् श्रीमत्पराङ्कुशमुनिं प्रणतोऽस्मि नित्यं गुरुमुखमनदेत्य प्राह वेदानशेषान् नरपतिपरिक्लुप्तशुल्कमादातु कामः
स्वसुरमौरवन्द्यं रङ्गनाथस्य साक्षात् ध्वजकुलतिलकं तं विष्णुचित्तनमामि மின்னார் சோர் வெள்ளி புத்தோரன்னொருகால் சொன்னார் கரக்கம் சுடுனோ முன்னாள் கிளறுத்தாம் நின்றைத்தோம் கீழ்மையனில் சேரும் ஒளிருத்தோம் நெஞ்சமே வந்து பாண்டியன் கொண்டாடப்பட்டர் பிரான் வந்தான் என்ன ஈண்டிய சங்கமிழத்தூத வேண்டிய வேதங்களோது விரைந்து கிளேருத்தான் பாதங்கள் யாமுடைய பத்து तमेव मत्वा परवासुदेवं रङ्गेशयं राजवर्हणीयं प्रबोधकीं योकृतसूक्तिमालां भक्ताङ्ग्रेणं भगवन्तमीडे मण्डङ्गुडियन्बर् मामरयोर् मन्यसेर् தொண்டரிப்பொழுதன்னகரம் வண்டு திணர்த்தவல் தன்னரங்கத்தம்மானை பள்ளியுணர்த்தும் பிரான் உதித்தவூர் கதிரவன் குணதிச்சகரம் வந்தனைந்தான் கனைரது காளையம் பொழுதாய் மதுவிரந்தன மாமரையெல்லாம் வானவரசர்கள் வந்து வந்தேண்டி எதிர் திசை நிரந்தரம் இருடம் புகுந்த இரங்கலத்தீட்டமும் பிடியடுமருசம் அதிர்தலல் அலைக்கடல் போன்றது எங்கும் அரங்கத்தம்மா பள்ளியிருந்தருளாயே கதிரவன் குணசேச்சகரம் வந்தனைந்தான் கனையிலரகன்றது காளையம் பொழுதாய் மதுவிரந்தன மாமரெல்லாம் வானவரசர்கள் வந்து வந்தேண்டி எதிர் திசை நிரந்தரம் விருடும் புகுந்த இரங்கலத்தீட்டமும் பிடியடுமுரசும் அதிர்தலல் அலைக்கடல் போன்றது எங்கும் அரங்கத்தம்மா பள்ளி எழுந்தருளாயே கொழுங்குட முள்ளையின் குளமலரனவை கூர்ந்தது குணதிசை மாறுதமிதவோ எழுந்தன மழலை பள்ளி கொள்ளன்னம் ஈன் மணி நனைந்த தமிழும் சிறுகுதறி விழுங்கிய மிதலை பெரும்புளை பேழ்வாய் வல்லைரவதனம் விழித்தனுக்கணுங்கி அழுங்கிய வானை நிறைந்தேறி கெடுத்த அரங்கத்தம்மா பள்ளி எழுந்தருளாயே சுழலை பரந்தன சூழ் திசையெல்லாம் துண்ணிய தாரகை முன்னலி சுருங்கி படலை பசுத்தன் பதிமதிவனோ பாயலகன்றது பைம்புளிர்க்கமுகின் மழலை கீழ்வன் பானைகள் நார வைகரை கூர்ந்தது மாறுதம் இதுவோ அடலத்திகள் தருத்திகிரேந்தடக்கை அரங்கத்தம்மா பள்ளி எழுந்தருளாயே மேட்டில மேதைகள் தடைவிடுவாயர்கள் வேங்குருளை செய்யும் விடை மனக்கருடம் ஈட்டியை செய்திசை பரந்தன வயலுள் இருந்தன சுரும்பெமன மிளங்கேர் குளத்தை வாட்டிய வரசிலை வானவரேரே மூமணி வேல்வே காத்து அவபிரதம் ஆட்டிய வரதம் அரசே அரங்கத்தம்மா பள்ளி எழுந்தருளாயே புலம்பின புட்களும் பூம்பொருள்களின் வாய் புயத்துக்குங்கள் புகந்தது புலரி கலந்தது கனதிசை கனை கடரவம் கலவண்டமிடத்தே களம்மங்கம் முனைந்த அலங்கலந்தொண்டையில் கொண்டு அடியனை பணிவான் அமரர்கள் புகுந்தனட ஆதரிளம்மா இலங்கையர்கோன் வழிபாடு செய் கோயில் எம்பெருமான் பள்ளி எழுந்தருளாயே இரவையர் மனிடம் தேருடம் இவரோ இறையவர் பதினொடு விடையரும் இவரோ மறுவே மயிலகன் நனுமகன் இவனோ மறுதரம் வசுக்களம் வந்து வந்தேண்டி புறவையோடு ஆடலம் பாடலம் தேரும் புகழதண்டம் குமந்தீண்டியம் வெள்ளம் அறுவரை என என் கோயில் முன்னிவரோ அரங்கத்தம்மா பள்ளி எழுந்தருளாயே அந்தரத்தமர்கள் கூட்டங்கள் இவையோ அறந்தோ முனிவரும் மருதரம் இவரோ இந்திரனானையும் தானும் வந்திவனோ எம்பெருமானுன கோயிலின் வாசல் சுந்தரர் நறுக்க விச்சாதரர் நோக்க இயக்கரும் மயங்கள் திழுவ தொழுவான் அந்தரம் பாடம் இல்லை மத்திதவோ அரங்கத்தம்மா பள்ளி எழுந்தருளாயே வம்பவில் வானவர் வாழை வரங்க மானதி கபலை உன் கண்ணாடி முதல எம்பெருமான் படுமை கலம் காண்டற்கு ஏற்பன வாயின கொண்டு நன்முனிவர் தும்புரு நாரதர் புகுந்து நெருவரோ தோன்றின இரவையும் துலங்களை பரப்பி அம்பர தடுத்தின கல்கதினதிருள் போய் அரங்கத்தம்மா பள்ளி எழுந்தருளாயே ஏதமில் தன்னமாய் எக்கம் மத்தளே யாழ் குழல் முலோ மோடி இசை திசை கெலுமி கீதங்கள் பாழினர் கிண்ணறர் கருடர்கள் கந்துர் அவரவர் கங்குளையெல்லாம் மாதவர் வானவர் சாரணரியக்கர் சித்தரும் மயங்கனர் திருவிழ தொழுவான் ஆதரவு விளக்கு நாடோழக்கம் அருள அரங்கத்தம்மா பள்ளி எழுந்தருளாயே ஏதமில் தன்னமாய் எக்கம் மத்தளே யாழ் குழல் முலோ மோடி இசை திசை கெலுமி கீதங்கள் பாடினர் கிண்ணறர் கருடர்கள் கந்துர் அவரவர் கங்குளையெல்லாம் மாதவர் வானவர் சாரணரியக்கர் சித்தரும் மயங்கனர் திருவிழ தொழுவான் ஆதரவு விளக்கு நாடோழக்கம் அருள அரங்கத்தம்மா பள்ளி எழுந்தருளாயே கடிமலர் கமலங்கள் மறந்தனிவையோ கதிரவன் கனைக்கடல் முளைத்தனிவனோ துடியுடையார் சிறுகுழு பிழிந்ததரை துகிலிட தேலின சூழ் புலரங்க துழையத்தும் துழையும் கொடையும் பொழிந்து தோன்றிய தோல் தொண்டருப்படி என்னும் அடியனை
அழியனென்னருள் உன்னடியார்கால் படுத்தாய் பள்ளி எழுந்தருளாயே கடிமரல் கமலங்கள் மறந்தனைவையோ கதிரவன் கனை கடல் முளைத்தனைவனோ துடையிடையார் சுருக்குழல் பிரிந்துதறி துகிலிட தேரினர் சூழ் புனரங்க துடைத்த துடையும் கொடையும் பொழிந்து தோன்றிய தோல் தொண்டரு பொழியன்னம் அடியனை அடியனென்னருள் உன்னடியார்கால் படுத்தாய் பள்ளி எழுந்தருளாயே नीलादुङ्गस्तनिकरतटे सुप्तमुद्बोध्य कृष्णं पारार्ध्यं स्वं श्रुतिशतशिरसिद्ध्यमध्यापयन्ति स्वोच्चिष्ठायां सृजनिगलितं या बलात्कृत्य भुङ्क्ते गोदा तस्यै नमैदमिदं भूय एवास्तु भूयः अन्नवयल् पुदुवै आण्डालरङ्गर्क् பன்னொத்திருப்பாவை பல்பதியம் இன்னிசையால் பாடி கொடுத்தால் நற்பா மாலை பூமாலை சூடு கொடுத்தாலை சொல்லு சூடு கொடுத்தற்க சுடற்கடியே தொல்பாவை பாடியருள வல்ல பல்வலையாய் நாடினி வேங்கடவர்க்கேன்னே விதி என்றையும் மாத்தம் நாங்கடவா வண்ணமே நல்கு. We can all sit actually. We can all sit. Oh, really? Is that it? Okay. Yes. Yeah. கீசுகீசத்திங்கள் மதுரைந்த நன்னாளால் நீராடப் போதுவேர் போதுமனோ நேரலையேர் சீர் மல்குமாய்ப்பாடு செல்வச் சிறுமேர்காள் கூர்வேல் கொடுந்தொலுடன் அந்த கோபன் குமரன் ஏராந்த கண்ணிய சோத இளம் சிங்கம் கார்மேனி செங்கன் கதிர்மதியம் போல் முகத்தான் நாராயணனே நமக்கே பறை தருவான் பாரோர் புகழப்படிந்தேலோரெம்பாவாய் மார்கழித்திங்கள் மது நிறைந்த நன்னாளால் நீராடப் போதுவேர் போதுமனோ நேரிழையேர் சீர் மல்குமாய்ப்பாடு செல்வச் சிறுமேர்காள் கூர்வேல் கொடுந்தொலுடன் அந்த கோபன் குமரன் ஏராந்த கண்ணிய சோத இளம் சிங்கம் கார்மேனி செங்கன் கதிர்மதியம் போல் முகத்தான் நாராயணனே நமக்கே பறை தருவான் பாரோர் புகழப்படிந்தேலோரெம்பாவாய் வையத்து வாழ்வீர்கள் நான் நம் பாவைக்கு செய்யும் கிரிசைகள் கேளீரோ பார்க்கடல் பையத்து என்ன படமணி பாடி நெய்யுண்ணோம் பாலுண்ணோம் நாட்காலே நீராடி மையிட்டெழுதோம் மலரிட்டு நாமுடியோம் செய்யாதன செய்யோம் தீர்க்குழலை சென்றோதோம் ஐயமும் பிச்சையும் மாந்தனையும் கை காட்டி உய்யமாறெண்ணி உகந்தேலோரெம்பாவாய் ஓங்கி உலகளந்த உத்தமன் பேர் பாடி நாங்கள் நம் பாவைக்கு சாத்தி நீராடினால் தீங்கின்னி நாடெல்லாம் திங்கள் மம்மாறி பெய்து ஓங்கு பெருன் சென்னலோடு கயலுகள பூங்குவளை போதில் பொறிவண்டு கண்படிப்பா தேங்காதே புக்கிரந்து சீத்த முலை பற்றி வாங்க குடம் நிறைக்கும் வள்ளல் பெரும் பசுக்கள் நீங்காத செல்வம் நிறைந்தேலோரெம்பாவாய் ஓங்கி உலகளந்த உத்தமன் பேர் பாடி நாங்கள் நம் பாவைக்கு சாத்து நீராடினால் தீங்கின்னு நாளெல்லாம் திங்கள் மம்மாறி பெய்து ஓங்கு பெருன் சென்னலோடு கயலுகள பூங்குவளை போதில் பொறிவண்டு கண்படுப்பா தேங்காதே புக்கிரந்து சீற்றமுலை பற்றி வாங்க குடம் நிறைக்கும் வள்ளல் பெரும் பசுக்கள் நீங்காத செல்வம் நிறைந்தேலோரெம்பாவாய் ஆளிமலை கண்ணா ஒன்று நீ கை கரவேல் ஆளியில் புக்கு முக்குந்து கோடார் தேரி ஊழி முதல்வனரும் போல் மெய் கருத்து பாளியந்தோருடைய பற்பனாவன் கையில் ஆழி போல் மின்னி வரம்புரி போல் நின்றதென்று தாழாதே சாங்கம் உதைத்த சரமழை போல் வாழ உலகினில் பேரிடாய் நாங்களும் மார்கழி நீராட மகிழ்ந்தேலோரெம்பாவாய் மாயனை மண்ணு வடமதுரை மைந்தனை தூய பெருநீர் யமுனை துறைவனை ஆயர் குலத்தினில் தோன்றும் மனவிலக்கை தாயை குடல் விளக்கம் செய்த தாமோதரனை வாயினால் பாடுமனத்தினால் சென்றிக்க போய புல்லும் சிலம்பனகான் புல்லறையின் கோயிலில் வெள்ளை விலசங்கன் பேரடவன் கேட்டிலையோ வில்லாய் எழுந்திராய் பேய்முலை நஞ்சுண்டு கள்ளச்சகடன் கடற்களிய காலோச்சி
கீசு கீசன்னங்கம்மானை சாத்தன் கலந்து பேசின பேச்சரும் கேட்டலையோபை பெண்ணே காசும் பிறப்பும் கடற்கலப்பை கேருத்து வாசனரங்குரலாய்ச்சியர் கீழ்வானம் வல்லென்றருமை சிறுவீடு மேய்வான் பரந்தனகான் மிக்குள்ள பிள்ளைகளும் போவான் போகின்னாரை போகாமல் காத்து உன்னை கூவான் வந்து நின்னோம். தூமணிமாட சுத்தும் விளக்கரிய தூபங்கமலத்துயினை மேல் கண் வளரும் மாமான் மகளே மணிக்கத வந்தால் திரவாய் மாமீர் அவளை எழுப்பீரோ. நோத்துச்சுவர்க்கும் புகின்றாமனாய் மாத்தம் தாராரோ வாகல் திரவாதார் நாத்தத்துலாய் முடி நாராயணன் நம்மாள் போத்த பறை தரும் புண்ணிய நாள். கண்டொரு நாள் கூட்டத்தின் வாய் வீழ்ந்த கும்பகரணனும் தோட்டும் உனக்கே பெரும் தந்தானோ ஆத்தவனமே தேட்டமாய் வந்து திரவேலோரெம்பாவாய். கத்துக்கரவை கணங்கள் பல கறந்து செத்தார் திரளிய சென்று சருச்செய்யம் குத்தமொன்றில்லாத கோவர்தம் பொருட்கொடியே புத்தரவகுல் புறமையிலே போதராய். சுற்றத்து தோழிமார் எல்லாரும் வந்து நின் முற்றம் புகுந்து முகிழ் வண்ணன் பேர் பாட சிற்றாதே பேசாதே செல்வ பெண்டாட்டி நீ எற்று குரங்கும் பொருளேலோர் எம்பாவாய். கணைத்தெல்லாம் கத்தெருமை கண்ணுக்கிறங்கி நினைத்து மலை வழியே நின்று பால் சோரா நனைத்தெல்லாம் சேராக்கும் நச்சொல்லன் தங்காய் பணத்தலை வீரன் வாசல் கடை பத்தி கோமானை செற்றா பாடவும் நீவாய் திரவாய் இனித்தான் எழுந்திராய் இதென்ன பேருறக்கம் அனைத்தில்லாத்தாரும் அறிந்தேலோர் எம்பாவாய். புல்லின் வாய் கீண்டானை பொல்லாவரக்கனை கிள்ளை களைந்தானை கீர்த்திமை பாடிப்போய் பிள்ளைகள் எல்லாரும் பாவை குழம்புக்கார் வெள்ளி எழுந்து வியாழமுறங்கித்து புள்ளும் சிலம்பினக்கான் போதரின் கண்ணினாய் குள்ள குளிர கண்ணாதே பள்ளி கிடத்தியோ பாவாய் நீ நன்னாளால் கள்ளம் தவிர்ந்து கலந்தேலோர் எம்பாவாய். உங்கள் புலைக்கடை தோட்டத்து வாவில் செங்கருநேர் வாணி கிடந்தம்பழுவாய் கூம்பனகான் செங்கல் பொறுக்கூடை வெம்பல் தவத்தவர் தங்கள் திருக்கோயில் செங்குடுவான் போகின்றார். எங்களை முன்னம் எழுப்புவான் வாய் பேசும் நங்காய் எழுந்திராய் நானாதாய் நாவுடையாய் செங்கொடு சக்கரம் ஏந்தும் கடக்கையன் பங்கைய கண்ணானை பாடேலோர் எம்பாவாய். எல்லை இளங்கிளியே என்ன வரங்குதியோ சில்லை என்றேன் மென்னங்கை மேற் போதருகின்றேன் ஒல்லையொன் கற்றைகள் பண்டேன் வாயுரிதம் ஒள்ளையர்கள் நீங்களே நானேதான் ஆயுடுக. உள்ளே நீ போதாய் உனக்கென்ன வேறுடையை எல்லாரும் போந்தாரோ போந்தார் போந்தென்னிக்கொள் வல்லானை கொன்றானே மாற்றாரே மாற்றறிக்க வல்லானை மாயனை பாடேலோர் எம்பாவாய். நாயகனாய் நின்னந்த கோபனுடைய கோயில் காப்பானே கொடுத்தோன்றும் தோரண வாசல் காப்பானே மணிக்கத வந்தால் திரவாய் ஆயர் சிறுமையோரோ முக்கு அரைப்பறை மாயனே மன்னன் நின்னலே வாய்னேந்தான் தூயோமாய் வந்தோம் துயழ பாடுவான் வால்யா முன்னம் முன்னம் மாற்றாதே அம்மா நீ நேசனே கதவம் நீ கேளோர் எம்பாவாய். நாயகனாய் நின்னந்த கோபனுடைய கோயில் காப்பானே கொடுத்தோன்றும் தோரண வாசல் காப்பானே மணிக்கத வந்தால் திரவாய் ஆயர் சிறுமையரோ முக்கு அரைப்பறை மாயனே மன்னன் நின்னலே வாய்னேந்தான் தூயோமாய் வந்தோம் துயழ பாடுவான் வால்யா முன்னம் முன்னம் மாற்றாடே அம்மா நீ நேசநிலை கதவம் நீ கேளோர் எம்பாவாய். அம்பரமே தண்ணீரே சோரே அறம் செய்யும் எம்பெருமான் நந்த கோபாலா எழுந்திராய் கொம்பனார்க்கெல்லாம் கொழுந்தே குளவிளக்கே எம்பெருமாட்டி யசோதா அறிவுராய். மூடரித்து ஓங்கி உலகளந்த உம்பர் கோமானே உலங்காது எழுந்திராய் செம்போர் கரளடி செல்வா பலதேவா உம்பியும் நீயும் உறங்கேலோர் எம்பாவாய். உந்து மதகளித்தனோடாது தோல்வலியன் நந்த கோபாலன் மருமகளே நப்பின்னாய் கந்தம் கமலம் குழலி கடை திறவாய்
வந்தெங்கும் கோழிகளை தனகான் மாதவி பந்தல் மேல் பல்கல கூவினக்கான் பந்தார் விழலி உண்மைத்து நன் பேர் பாட செந்தாமரை கையால் சீரார் வளை ஒழிப்ப வந்து திரவாய் மகிழ்ந்தேலோர் எம்பாவாய் உந்து மதகிருத்தனோடாத தோல் வழியன் நந்தகோபாலன் மருமகளே நப்பின்னாய் கந்தம் கமலம் குழலை கடை திரவாய் வந்தெங்கும் கோழிகளை தனகான் மாதவி பந்தல் மேல் பல்கல் குயினங்கள் கூவினக்கான் பந்தார் விளை உண்மைத்துணன் பேர் பாட செந்தாமரை கையால் சீரார் வளை ஒழிப்ப வந்து திருவாய் மகிழ்ந்தேலோர் எம்பாவாய் குத்து விளக்கிற கோட்டுக்கால் கட்டில் மேல் மெத்த என்ற பஞ்சசேனத்தின் மேலேறி கொத்தரள் பூங்குழல் நப்பெண்ணை கொங்கை மேல் வைத்து கிடந்த மலர் மார்பாவாய் திரவாய் மைத்தடம் கண்ணினாய் நீ உன் மணாலனை எத்தனை போதும் துயள ஒட்டாய்கான் எத்தனை ஏழும் பிரிவாற்ற கிளாயால் தத்துவமன்ற தகவேலோர் எம்பாவாய் 33 அமர்க்கு முன் சென்று கப்பன் தவிர்க்கும் களியே துயிலாய் செப்பமுடையாய் திரளுடையாய் செத்தார்க்கு வெப்பம் கொடுக்குமலா துயிலாய் செப்பெண்ணமென் முளை செவ்வாய் சிறுவி நப்பின்னை நங்காய் திருவே துயழாய் உக்கமும் தட்டொழியும் தண்டுன்ம நாளனை இப்போதே எம்மை நீராற்றேலோர் எம்பாவாய் ஏத்த கடங்கள் எதிர்பொங்க மீதளிப்பா மாத்தாதே பால் சொரியம் வள்ளல் பெரும் பசுக்கள் ஆத்தப்படைதான் மகனே அறிவுராய் ஊற்றமுடையாய் பெரியாய் உலகினில் தோட்டமாய் நின்ற சுடரே துயிலாய் மாற்றாடனக்கு வழிந்து வாசற்கண் ஆற்றாடு வண்டு போத்தியாம் வந்தோம் புகழ்ந்தேலோர் எம்பாவாய் அங்கன்மாக்ஞாலத்தரசர் அபிமானமங்கமாய் வந்து நில் பள்ளிக்கட்டல் கீழே சங்கமிருப்பார் போல் வந்து தலை பெய்தோம் கிங்கினுவான் செய்த தாமரை பூ போலே செங்கல் திருச்சிறுதே மேல் வெளியாவோ கொண்டு எங்கள் மேல் நோக்குதியேல் எங்கள் மேல் சாபமிழந்தேலோர் எம்பாவாய் மாறிமலை மலஞ்சில் மண்ணை கிடந்த ரங்கம் சீரிய சிங்கம் வைத்து விழித்து வேறுமயிர் பொங்க வெப்பாடும் பேருந்தரி மூறு நிமிர்ந்து முழங்கி புறப்பட்டு நீ பூவை பூவண்ணா உன் கோயில் நின்றிங்கனை போந்தருளி கோப்புடைய சீரிய சிங்காசனத்திருந்து யாம் வந்த காரியமாய்ந்தருளேலோர் எம்பாவாய் மாறிமலை மலஞ்சில் மண்ணை கிடந்த ரங்கம் சீரிய சிங்கம் வைத்து விழித்து வேறுமயிர் பொங்க வெப்பாடும் பேருந்தரி மூறு நிமிர்ந்து முழங்கி புறப்பட்டு போதனமா போலே நீ பூவை பூவண்ணா உன் கோயில் நின்றுங்கனே போந்தருளி கோப்புடைய சீரிய சிங்காசனத்திருந்து யாம் வந்த காரியமாய்ந்தருளேலோர் எம்பாவாய் அன்று இவ்வளவு உணர்ந்தாயடி போத்தி சென்றங்கு தென்லங்காய் சேத்தாய் திரள் போற்றி பொன்றச்சகடமதித்தாய் புகழ் போத்தி கண்டு குணலாய் விழுந்தாய் கடல் போத்தி குன்று குடையாய் விடுத்தாய் குணம் போற்றி வென்று பகை கெடுக்கும் நின் கையில் வேல் போற்றி என்றென்னும் சேவகமே ஏத்தி பறை கொள்வான் இன்று யாம் வந்தோம் இறங்கேலோர் எம்பாவாய் அன்று இவ்வளவு உணர்ந்தாயடி போற்றி சென்றங்கு தென்றங்காய் செத்தாய் திரள் போற்றி பொன்றச்சகடமதித்தாய் புகழ் போற்றி கண்டு குணலாய் விழுந்தாய் கடல் போற்றி குன்று குடையாய் விடுத்தாய் குணம் போற்றி வென்று பகை கெடுக்கும் நின் கையில் வேல் போற்றி என்றென்னும் சேவகமே ஏத்திப்பறை கொள்வான் இன்று யாம் வந்தோம் இறங்கேலோர் எம்பாவாய் ஒருத்தி மகனாய் பிறந்து ஓரிடவில் ஒருத்தி மகனாய் உழைத்து வளர தரக்கிலானாய்த்தான் தீங்கு நினைந்த கருத்தை படைபெற்ற கஞ்சன் வயத்தில் நெருப்பென்ற நின்ற நெடுமாலே உன்னை ரத்தித்து வந்தோம் பறை தருடியாகில் திருத்தக்க செல்வம் சேவகமும் யாம் பாடி வருத்தமும் தீர்ந்து மகிழ்ந்தேலோர் எம்பாவாய் மாலை மணிவண்ணா மார்கள் நீராடுவான் மேலையார் சேவனர்கள் வேண்டுவன கேட்டியல் ஞாலத்தை எல்லாம் நடுங்க மரல்வனா பாலன்னவண்ணத்தோன் பாஞ்ச சன்னியமே போல் வனசங்கங்கள் போய்ப்பாடுடையனவே சால பெரும்பரே பல்லாண்டி செய்ப்பாரே கோல விளக்கே கொடிய விதானமே ஆடியலோர் எம்பாவாய் கூடாரை வெல்லும் சேர் கோவிந்தா உந்தன்னை பாடி பறை கொண்டு யாம் பரசம்மானம் நாடு பகலும் பருகினால் நன்றாக சூடகமே தோல் வளையே தோடே சவிப்பூவே பாடகமே என்றனைய பல்கலனும் யாமணிவோம் ஆடையுடுப்பாம் அத பின்னே பால் சோறு மூடனை பெய்து முழங்கை வழிவார கூடி நிழ்ந்து குளிந்தேலோர் எம்பாவாய் கூடாரை வெல்லும் சீர் கோவிந்தா உந்தன்னை பாடி வரை கொண்டு யாம்பர சம்மானம்
நாடு பகலும் பரிசினால் நன்றாக சூடகமே தோல்வலையே தோடே செவிப்பூவே பாடகமே என்றனே பல்கலனும் யாமணிவோம் ஆடை உடுப்போம் அதன் பின்னே பால் சோறு மூடனை பெய்து முழங்கே வரிவார கூடி நீந்து முகிழ்ந்தேலோரெம்பாவாய் கறவைகள் பெண் சென்று காணன் சேருந்தன்போம் அறிவொன்றமில்லாத வாய்க்குடத்து உந்தன்னை பெரிய பெருந்தனை புண்ணியம் யாமுடைவோம் குறை ஒன்றமில்லாத கோவிந்தா உந்தன்னோடுறவேல் நமக்கே அறியாத பிள்ளைகளும் அன்பினால் உந்தன்னை சிறு பேரரைத்தவனும் சீரியருளாதே இறைவா நீ தாராய் பறையேலோரெம்பாவாய் கறவைகள் பெண் சென்று காணன் சேருந்தன்போம் அறிவொன்றமில்லாத வாய்க்குடத்து உந்தன்னை பெரிய பெருந்தனை புண்ணியம் யாமுடைவோம் குறை ஒன்றமில்லாத கோவிந்தா உந்தன்னோடுறவேள் நமக்கும் கொடுக்கொழியாது அறியாத பிள்ளைகளோ அன்பினால் உந்தன்னை சிறு பேரழைத்தனவம் சீரியருளாதே இறைவா நீ தாராய் பறையேலோரெம்பாவாய். पश्यन्ति सूरयः दिवि चक्षुराददं तद्विप्रासो विपन्यवो जागृ